Құрметті отандастар, бауырлар, құрметті менің жақтастарым. Аққа Құдай жақ демекші, біздің президент сайлауына қатысуымызға байланысты түрлі деңгейде дау шығарғанмен, біз өзіміздің әрекетіміз заңға сай екеніне дәлелдеп көрсеттік. Енді бізде тағы бір кішігірім жеңіс. Мені ертең орталық сайлау комиссиясына қазақ тілі білімімді тексеруге емтиханға шақырды. Мен өзімнің қазақылықтың сорпасы қайнаған дәстүрі мен рухы бойыма сіңіріп, ақ алақанымда әлпештеп өсірген қайран даламның ұлы екенімді еш ұялмастан айтып келемін. Жазбаша болсын, ауыз екі болсын, ойымды қысылмай жеткізіп, таңдайыма біткен төл тілімнің теңдессіз ғажайыбына қанықпын. Оның мәртебесі мен құдіретіне бас иетінімді жеткізгім келеді. Маңдайымызға жазған қазақ тіліміз биік тұғырдан көріне берсін деймін.